Wakinkunaqa pinsanku hermanokuna hermanokunata qhawarinchis rimankisqa qankunaqa qunquriykushankichis santokunaman. Pinsanku paykunaqa ankillapuni adoray kasqanta. Otaqmi qankunaqa santokunata much'ankichis nispa. Much'ankichis chaysi paykunapaqqa adoray. Pero ashwanpas manan chaychu adorayqa. Huk imataq kanman? Ah, velachata k'anchayku. Velata k'anchayku adoraychu? Manayá adoraychu. Huk. Hay veces waykuna panaykuna runatapis much'anchis, imatapas ruwanchis. Huk respetowanyá, mana chayqa adoraychu, mana chayqa seguro adoraychu. Pero claro, son partes. Por ejemplo, kay ruwasqay, qunqarikusqay parte de adoración. Imarayku? Chaypiya noqa posturaywan, cuerpoywan noqa demostrashani adorasqayta. Pero ashwanpas mana chaychu en sí adorayqa, en sí imataq adorayni? Noqa umaypi iñishani Cristo chaypi kasqanta, Dios ni chaypi kasqanta. Por ejemplo, qan hatarramunki riki tutachillamanta, ninki, Señor, gracias kay sumaq p'unchaymanta, ninkichu manachu? Anchi ratopi qan adorashanki Señorta. Parlashanki, anchimi adorayqa. May pachachus qan umakiman, sunqukiman, chiqaytapuni qan rikujikushanki Señorman. Señor, yanapaykuway. Señor, qampin iñini. Qanllapuni salvawanki nishanki riki, anchipin adorashanki. Ya? Manam adoraychu hukkunaqa. Hukkunaqa, claro, por ejemplo, noqa velata apamuni, velawan k'anchashan chayqa nishani, qanqa Señor, noqaq k'anchaymi kanki. Qanmi k'anchay kanki nishani velata k'anchaspaqa. Riki? Chaymantataq t'ikata apamuspari, qanqa Señor, khayna munayta kamawankiku, munaymi kanki. Wayta, wayta riki? Munay wayta hinaraq kanki, Señor, nispa nishanchis, riki? Y noqaykupas kaqllata qhawariy kashayku munay, nispa ninchis. Kaqllata qunqurikuspapas, Señor, huk hatun reverenciawan noqanchis, noqa k'umuykuni qanpaq ñawpaqiykipi nishani. Noqaykuqa mana qanwanqa mana imapaschu kayku, nispa ninchis. Qanllawanmi imapas kayku, nispa ninchis, qunqurikuspa. Much'ayuspari, imatam nisunman? ¿Acaso warminchista much'aspanchis noqanchis adorashanchis warminchista? Ashwanpas munakuspanchis, khuyakuspanchis, much'ayunchis. Huk imaginta much'aysunmayá. Ima problema kanman? ¿Acaso adorashanichu much'ayni? No hay ningún problema. Es por un respeto grande que lo amamos. Que kay much'aykunapas, arrodillaykunapas parte kashan, pero mana en sí adoración. Adoración kayman kas, escribisunchis. Reconocer como Dios, Señor, Rey de nuestra vida. Otaq, mi Salvador, salvaqniyta hina, riki, Salvador. Qespichiqniyta hina noqa reconoceshani. Estoy reconociendo. Estoy consciente que estoy reconociendo a Jesús que está en la hostia. Hostiapi riki kashan ankipi hostiapi. Anchita noqa reconociani. Qanmi Señor Dios niy kashanki. Qanmi salvaqniy kanki. Qanllawanmi imakupas qhalyasaq nishanchis anchipi reconociendo Señorta pay Señorninchis kasqanta, Reyninchis kasqanta anchipi adoranchis noqanchis. Chayrayku nishani reconocer, ya reconocer como Dios, Señor, Rey de nuestra vida, Salvador. Paymi mediconchis, paymi khuyaqninchis, paymi salvawaranchis kay cruzpipas. Anchita reconocenchis, anchipi noqanchis adorashanchis, chiqay adorayaq chay. Hukninpiqa manan allin qunqurikuqchu adoraqqa. Pipas qunqurirukunmanmi, pero ashwanpas piensashanmanmi wallpanpi, quwinpi, michinpi piensashanmanmi chay rato. Hasta misapi kaspapas wakin runakuna manan misapichu kashanku, ashwanpas rimayshanku. Ha, haqaynas, khinas, nispa apanta rimayta qallarinku. Pero mana chay adoraychu kashan. Adoraq runaqa siempre misapi concentrakunchis. Mana misapiqa pitapas rimaynaykichu wayqikuna panaykuna. Aunque sea amapas napaykuychu. Wakinkunaqa haykuramunku punkumantapas imata rima. Padre, buen días, haykuramunku. Mana chhaynachu wayqikuna panaykuna. Misapi kashanchis, Señorta napaykunanchisqa, manan padretachu. Entonces, aunque sea, amapas napaykusunchu padreta, o hermanotapas, catequistapas, amapas napaykusunchu, pero Señorta napaykuy. Hawachaman lluqsiruspaña, qan napayriku padrinchitapas, catequistapas, manan falta de respeto chayqa. Hay veces noqas piensanchis, manataq napaykunchik niwanqachiriki, mana napaykuq waka niwanqacha nispa. Manan templopiqa napaynakupaq, napaynakunanchispaqchu kashan. Ashwanpas hawachaman lluqsiruspa ichaqa napaynakusunchik, hermano, allillanchu kashanki, imaynallan kashanki nispa.